Khararchan hina chinaoni khani Cain eina Abel wuina. Ani hina Adam eina Eve wui naomayara naothot kharina. Cain hina kharar sāda lui ot sālaga athei shirai samangasaka. Kala Abel na khanganuiya sāda yaohomlaga pama. Thangkha Cain eina Abel na Vareli kachigat atam rāuda, Abel na yaonao mathāmeithui kaji kapangkhuilaga Vareli rāchigatta. Kala Varena awui kachigat chi yanglaga ningyāng unglāk haowa. Cain nala awui athei shirai kazipkakhuiwui eina kapangkhuilaga rāchigatta, kha athei shirai chi makhamathābing kapangkhuilaga rāchigat haowa. Cain li malung vātlāk haowa, maramva awui kachigat chili Varena makhuisangmeithuda. Varena thei Cain malung vāthaira kaji. Chieina Varena Cain li khararchan sāda hānga. Nana khamathā sākha I ringphāra. Kha nana makaphā otsak eina sākha china nali maphokngasakra. Kha Cain wui wuklungli yuikashi malung khavāt chi leiching haowa. Chieina thangkha ani chinaoni luili vāda Cain wui malung khavāt chi makhāngrarthuda Cain na malung khuilaga khanukvak eina Abel li herthat haowa. Varena Cain li ngahāna, Cain, nagato Abel kali vāhaokhala da. Cain na ngahānkāda hānga, I matheimana, I agatoli kahomala? Kha Varena thei khi shokhaokhala kaji. Varena Cain li hānga, nagato Abel wui asheena ngaleiwui eina ili ungkaoda lei, nana sāthat haoda. Ara nawui mirin kasaka atamli kharing ngasāhaora aruiwui eina thuida. Nana atheishirai leilala athei kaho chi masamphangshailuimara. Varena saklāk kahai punishment Cain li khami ngasāhaowa. Kha Cain wui khamataiya ningkharak kala malung kharing chiya, ili mi kateina theikha sāthat haorali. Kha Varena ngahānkāda hānga, nali katheiya mi khipānakha masāthatmara, sākathata a chili ina athut khuira. Chiwui thili Cain na Nod kaho apam chili vāpam haowa. Family wui eina katāwuili. Cain eina Abel wui khararchan hina ithumli khi chitheikhala laga, malung khavāt kala yuikashiwui otsak hina kayākha sakshida sāzangngasakkhala kaji theikhuingasaka. Leishiri mashitri eina chinaoli okthui sāki kaji mirin chi kha chi mathāthumana. Ara nawui mirin kasaka atamli kharing ngasāhaora aruiwui eina thuida.